Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas, proyekto ng Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami. 657. Radyo Pilipinas. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Malipayon la gihapon nga pagkaharampang. Iton aton mahagkot nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga gab-i. Oo, kay yana pa la nga oras, medyo masirom-sirom na didi ha gawas. Alagad tika-summer na kaya, ano, kasi Pebrero na. Pero adi pa man kita hini, ginbibinagyo. Pero I hope nga tanan kita safe. Ada kita hiton maupay nga kabutang or nakirugtol la kita yana. Hikamo, hikamo ngay-an, hikami ni Ronian pa, no? Giupayan nakirugtol. Dara hiton kamahagkot nga panahon, ano? Pero diferensya naman hiton, ano? Kay iton ba nga, bisan kun damo iton trabahoon, mas maupay iton kirugtol. Dara iton hagkot, sige. Aton marasay na kaunon, ano? Aton may-ada sabaw. Pero ngadi la anay kita, pwede gihapon kita hulasan pinaagi hiton ballroom dancing. So join us, sakop hin 1 hour. Sulod ha aton dance floor. Aton pinakahiluag hiton bug-os nga universe. Kay diri kinahanglan aton iyo personal presence. Basta kaupod la namon kamo ha radyo, online, pwede na maki-ballroom, pwede na makisayaw. Sakto la, no, kay siring pa, mahagkot iton aton panahon. Galaw-galaw din. Para matanggal iton nga hagkot. Nareklamo na ngani iton iba, "Ate, pinan-aatipungan na kami." Hin-o iton nakaka-relate dida hiton nga atipunga? Agsob kaya ak haton ak high school. O nagtitinaranom kami para han amon, ano ini, para han amon school. No? May-ada kasi farm aton amon school kasi agricultural school, damo iton farm, upod na dida iton ngatanan nga klase nga mga root crops nga pwede igtanom, tapos adton humay, yun. So, hirot la kita, ano, hirot la kita kay total di man ngani kita direkta, no, nga diri man ngani kita direkta nga maaapektuhan. nga tatamaan actually, although apektado kita, ano, ngani pira nga mga lugar dinhi hiton aton probinsya, didi ha sur nga dapit, mga gin-suspend ni Governor, ano, yung klase, tikang han yana nga ala 1 han kulop. Kay nasiring iton akon anak didto ha Guiuan, mauran. Ngan kanina niya last nga message daman ha akon, masirom. Nag-iiritom kuno an kalangitan. Kanina han mga pasado ala 1 han kulop. And then, an akon naman anak nga adto daman yana ha Boracay. Gaano kuno ate didto kabongga? Haroy na OJT gad la udog. Ano? Didto naman hira, temprano daman hira ginpakauli. Dara kay storm signal number 2 na daman didto. Tas an akon naman usa nga anak, dida naman ha Cebu, mauran na daman kuno dida. Dog, ano, basta usa ka kananay, it imo na la permanente hinahihimo amo iton pag-ampo, no? Para hiton safety hiton imo mga anak nga harayo. Sige, sige, mga kasangkayan. Join us, join us. Na-mention naman ata ni Ate Sok, ano, aton kahimtang hiton aton naman panahon. Kailangan ko pa ba kuanon? Kailangan ko pa ba utrohon? Basta kanina, ano, aton mga bungto nga waray klase, adton Guiuan, Salcedo, Mercedes, Giporlos, Balangiga, Laua-an, Quinapondan, General MacArthur, Hernani, Llorente, and Balangkayan. Dara hini nga Bagyo Basyang. Kay akon daman ngani ginkikinitaan dida iton kuan ba, iton track, ano? Iton aagian hiton nga bagyo. Okay, naka-red rainfall it didto na ha Agusan del Sur. Hi kita naman, aada la kita hiton yellow. Iton Cebu, haroy, mas makusog didto ha ira iton Cebu. Orange hira, orange. So, hi kita daman, may-ada daman kita kasi mga pag-uran. Tikang la gihapon hiton nga bagyo. So, tagam la daman kita, and we're hoping, ano, sana naman nga dabuwas nga adlaw mag-improve na iton aton naman panahon. Halaklawan ta iton forecast track. Hain hiya, yana nga Huwebes. Akay, oo. Adi hiton Surigao. Basta adi hiton aton ubos, harayo talaga kita hiton cone of probability, pero nahahagop kita, no, dida hiton nga mga pag-uran. Okay. Hala, kon mag-improve iton aton panahon ngada buwas, ngada buwas hiton aga. Haroy harani pa ha aton hit buwas hit aga. Mga alas 11 hiton aga, hiton Friday. Oo, haruharani pa ha aton iton bagyo. And then, dida hiton kulop lugod, mas maupay na ata ini. Maupay na iton na. Sana nga, ano, mag-upay na iton aton panahon. Nahiro-hirayo na hiya. Okay, so mahahagop daman kasi dida yung Cebu. Oo, iton tugod, northern part. Northern ba yan? Ay, southern part hiton Cebu. Posible mahagop. Okay. Sarayo na la anay kita, no? Basta it importante, siguradoa la niyo nga safe kamo dida, ha? So, may-ada na mga signal number 2. Sige, ngadi la anay kita hiton aton ballroom. An aton dida mga ka-partner. Baan, nangingirugtol ada dida. Sige, adi, Jennifer Gulmati, kulo, ate, mauran at makulimlim. Di la ngani makulimlim, mauran talaga. So, dara hiton payong, pinaura ta yana, ano, iton aton payong, iton aton raincoat, iton aton bota, no? Para waray atipunga. Ngahin iyon, naluluoy kaya kay kasihan yana nga kulop, may-ada ko kasakay, magtatay gadudog. An iya anak, waray ngani payong. Kasakay ko didi han tricycle. Igindalagan la. Ta kay iton siguro mga 6 years old. Tapos waray kuan, waray sweater. Hinahagkutan naman. Oo. So, ikita ton aton mga anak, ano, kasi makuri da man yana iton pagkakasakit, mahal. Andag Marlon, maupay nga kulop, dida San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Hi, Marlon! Siguro mas maupay iton iyo panahon didto, ano, kontra didi ha aton. Tire, maupay nga kulop. Kumusta man? And Niev Jar Arco, maupay nga kulop, ate. Pa-shoutout gad la ha Barangay Patag. May dulong at? Anday family. Tikang kan Nieva. And Mary Joy Bubila, hello ate, mauran nga gab-i, shout out, ha Rawis, Balangkayan. Asya ngani. Pero dida hiton opening hiton provincial meet, improve na siguro iton panahon, no? Sige la kay magigin marisyo man kamo dida hiton weekend. Wara na iton nga uran. And sana waray na bagyo, ano? Lester Jim Duque. Thank you, Mary Joy, ha. Lester Jim Duque, maupay nga kulop te, watching from Hilabaan, Dolores. Baa, kay adto da man ini hira hiton island. I hope okay ka la dida. Oh, okay la kamo dida. Mabalod kaya, no, tikang naman ak didi, kay an akon sinakyan nga tricycle, didi agi ha Baybay Boulevard, ano. Kaya la, waray ak pakakakuha hin photo, nga hin sugad man video, adton nga didapit hadton baybay nga area. Kay an ak man nahivi-video an driver. Yun. Pero mabalod. Iton aton naman kadagatan, ano? So, para naman didi hiton aton mga puro pangisda, ay la anay kadto ha lawod. Delikado talaga kay bisan pa ngani hin shoreline la, ano, labi na yada nga may-ada bagyo. And yes, ano naman kuno ate iton aton maupay nga balita? Wow, giupay talaga iton aton balita iya na. Lucy Obilio Fernando, thank you for the flowers. Wow, kasi Hearts Month na. Damo nga thank you. And thank you for joining, Lucy Obilio Fernando. Hain daw la ini hiya. Ate, pa-shoutout ngadto ha Pasig City hit akon mga anak, kay Riza, Sheila, tikang kan Nanay ha Patag, Maydolong, yun na. Barangay Patag, Maydolong. Interior kamo, ano nga barangay? I hope may-ada na ngadto ha iyo, may-ada na ha iyo ngadto kalsada. Nga, yun ba nga pwede maabot iton sasakyan bisan la single nga motor? No, kasi iba naman talaga, no, pag naaabot, madali iton transportasyon. And speaking of transportasyon, ano, iton aton talaga yana gobyerno nakatutok hiton rehabilitasyon hiton Maharlika Highway. Nalilipay kita hiton nga at last, ano, pinanginano iton giraot ita nga kalsada dinhi ha aton dapit. And ha inspeksyon hadton mga dagko nga mga opisyal, mga hintutuinan nga opisyal hiton aton gobyerno, mafa-fast track. Nieva Her Arco. Thank you for joining. Wow, thank you for the hearts. Kadamo naman hit nga mga heart nga nalupad. Melanie Baliber, Hilaos. Hilaos, okay. Shout out, watching from Dubai. Sulatnon, Melanie. Kumusta? Kumusta iton iyo panahon didto? Basi kita didi mahagkot. Mauran iton panahon, dara hiton Bagyo Basyang. And maaram ba ka ba, Melanie? Kay aada ka man ha Dubai. An disenyo kuno han aton kuan, han aton Maharlika Highway, dinhi hiton Samar nga dapit, asya la nak nahibaroan, dinhi hiton Samar nga area, iton ngani nga mga bako-bako nga dalan, tapos naman kuan, may-ada gad yana naman bag-o nira nga mga ginhimo nga four lanes. An ira kuno gindisenyo, kanan Dubai. Nga diri na angay para didi ha aton, kay agsob man kita uranon iton Dubai, kuno tag-usa man la ngani kam ka beses uuran iton sa katuig. Ano daw la damat nga giaram ya naghimo hin disenyo didi. Ano, kay asya na ako nakikita didi han aton Maharlika Highway. Dida hiton Samar nga area. Ginpahiluag nga, no, may-ada third ngan fourth lane, wara naman higagamiti kay yada adton tubig. Dara nga wara tuhay nga drainage system. Iton ba nga nagsisinayang ba hiton kwarta hiton gobyerno? Kasimple mo pa la nga pagkita, maaram ka magigin problema. Hi, Criselda Bibita. Nasiring, "Hello, ate, maupay nga kulop." Yes, maupay la gihap nga kulop, bisan mauran. Kay aman kon di nauran, naadlaw man, di ba? Mila Afable, have a wonderful day. Yeah, we have. Bisan kon mahagkot, no, mahulos iton kalsada. Nakakahubya igtrabaho didi ha gawas. Waray sapayan it nasugad didi ha aton kay adi man la sakob an hiton opisina, pero iton ngani nga it aadi didi ha gawas. Adto ha field, ano, kairo kay mahagkot talaga. Ini, labi na ini nga aton nga mga nagtratrabaho hiton nga mga infrastructure projects hiton aton gobyerno. Pero nasiring naman hira, "Ate, maupay na la it kisa waray trabaho." Mila Afable, thank you for joining. Nasiring naman hi Jeff Hair Arco, "Waray pa man ngadi kalsada, ate, ha patag." Aw, ngay-an. Kasi giupay gad man talaga iton nakakalsadahan, ano, bisan la haligot, kay nagigin madali iton iyo pagkakadi hit sawa nga area, tapos naman iton ngani nga it mga produkto, iton pagdadara, ano, kon kuan, kon may-ada nasasakyan. Pero ay la daman sawa, kay hi ako daman, an ngadto daman ha Oras. Ngadto ha Arteche, maaram kamo, before waray hit kalsada ngadto ha Arteche, ngadto dapit ha amon. Paghagos hin panahon na may-ada. San-o pa daw la kuno? Sige, kuan la anay. An hinaaraan, no? Lucy Obilio Fernando watching from Fairview, Quezon City. So, mas upay, ano, iton iyo panahon dida. Akay, hi Melanie didto ha Dubai, kuno, "Ate, winter pa po didi." Opo, talagsa la didi iton uran. O, imagine. No? Kay ano daw la nga kinopya dida an kalsada, pati an drainage system, nga kanan Dubai nga style. Nga talagsa la uranon. So, diri applicable ha aton, ano. Dida ko la balita daman hibaroy, ano, kan Secretary Dizon. Anay ngani, ginhuhulasan na madama kin didi, bisan kon mahagkot ha gawas. I-adjust ko la didi. Sige, pero diri maiha, ano, Melanie, matatapos na iton winter. Pira it didi it season? Okay, so yana naman nga oras, gusto naton i-congratulate aton mga awardees. Kadamo aton mga awardees sa region. Gin-celebrate kasi yana nga adlaw han Philippine National Police an Region 8, an PNP Day, no? So, dida naman hini aton outstanding personnel, aton outstanding unit han PNP, pati na aton outstanding stakeholders, amo in ira ginpasidunggan yana nga adlaw. Ngan dida hiton, wow. Gusto naton i-congratulate. May-ada kita dinhi mga opisyal hiton PNP ngan local government unit nga awardee han gindumara nga programa, seremonya didto ha Camp Ruperto Kangleon kanina han aga. No? An hira hin-o man kuno iton ate. Congratulations iton Chief of Police ha Maslog. Awardee kaya hiya, no? Police Captain Dwayne Relano, congratulations. Hain na didi an aton kuan. Pinakabata nga Best Junior Police Commissioned Officer han PNP 8. Kanina, ha? Kadamo na ini aton iya mga award. Bata pa pa daman ini hiya. Adi 30s. Malayo pa ang mararating. Congratulations, Police Captain Michael Dwayne Relano, Chief of Police iton Maslog. Best Junior Police Commissioned Officer han yana nga adlaw, ano? Selebrasyon han PNP Day han Police Regional Office 8. Nga hindamo pa, may-ada pa naman iba nga mga awardees nga mga kuan, nga mga station. Congratulations iton Can-avid daman. Can-avid MPS awardee. Best Municipal Police Station, Class C, ha bug-os nga Region 8. So, maaram kamo nga iton Police MPS pinamumunuan hin babaye nga opisyal. Police Captain Yola Marie Tagaduar, no? So, congratulations. Nga naadi daman, ano, aton nadakop nga most wanted person hiton bug-os nga Region 8. Imagine, most wanted person hiya hiton bug-os nga rehiyon. Taga-Sulat. Pero nadakop ini, ano, didto naman ha Dolores natago, didto ha Barangay Dinigpian. So, nadakop hiya ha pagpanguna hadton mga operatives han 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Arnel Ambos. Iton ngani it ira hiton kuan, it ira hiton kampo dida Barangay Lunang. Asya it hira nga mga pulis adton nanguna hadton operasyon para matultulan iton nga number 4 most wanted person dinhi ha rehiyon. Taga kuan iton hiya, taga Sulat, ano. So, ha pagkayana aada na iton, nadakop hiya, yana aada na hiya ha BJMP, dinhi naman ha Borongan, ano. Iginpresentar la anay ngadto ha korte nga nagpagawas han warrant of arrest, tapos an korte naman, kasi waray man hiton piyansa kay kaso nga murder in igin-commit, iginmando hadton korte nga prisohon o idetener hiya ha BJMP didi ha Borongan. So, aada iton hiya. Ano, hin-o man kuno ini, basta Marsing la iton ngaran, ano, tapos naman residente iton Barangay Candalakit, Sulat. So, top 4 hiya ha region, nangunguna naman hiya nga most wanted person dinhi ha Eastern Samar, nga nangunguna liwat nga most wanted person dida naman ha bungto hiton Sulat. So, congratulations daman hiton aton PNP. Labi na adto nanguna, ano, hini nga operasyon. 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Ay, first ngay-an iton hira, first. Yung second, iton second, yaadi ha Buenavista. Hala nga, dila anay kita, no, kasamang UFEM, DOST PAGASA, adton forecast, press briefing, tikang hiton DOST PAGASA. Oo. Alright, 7 minutes ago na pa daman. Okay, pamatian ta, pamatian. Okay, bag-o la hiya, bag-o. Okay, unina na la kahuman na kasamang Eufem para mabug-os, ano? Oo, kuan na la anay naton, hulata ta anay nga mahuman, kalawi ta didi hiton kanan DOST PAGASA. Tapos kon matapos iton briefing, hala, kikitaan ta kon, oo, sige pa iton briefing ta kay para makuha naton iton bug-os, kaulangan. Okay, okay, sandali ha. Kukuhaan ta ni ron niyan. Siguro in 5 minutes. Hala, nagpupurula mait. Iton kuan, nagpupurula mait it mapa. Karuyag sidngon magkakamay din red rainfall warning. Ay, kanan flooding, kanan flooding dida. Okay. Sige, sige. Basta, ni ron niyan. Kukuhaan ta. Sige, ngadi na kita, 38 minutos na kasi an nakalabay ha alas 5, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An aton kadiyon, aton mga nagbo-birthday. It iba waray la aringasa. Yana nga adlaw, imo kaadlaw. Hala, kukulawan ko hin iton akon sangkay nga may-ada yana birthday. Magmalipayon. Ikamo daman, pwede daman niyo. Kaunta hin halawig nga Early nga diha aton. Ngan hin Kung may-ada niyo friend dida nga nagbo-birthday. Buwason. Happy birthday kan Hilda Ilhera. It's your birthday today. And sugad man kan Woody Makapanas. Magmalipayon. Akay kan kuan main kan Butoy. Hin halawig nga kinabuhi, ngan hin Tama ba ini? Nga kabubuwas. Sergio Gilbert Escoto the third, konsehal hiton syudad. Ano daw la kon nakapan-birthday hi Engineer Sok Aberia? Sige, basta iton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana. Bis na la kami hiton niyo diri imbitaran. Basta adton importante, malipayon kamo, no? Ngan dara hiton iyo naabat nga kalipayan, hiton iyo kaadlawan yana. Diri naman hingalimot hiton pagpasalamat. Bahin dara hiton imo kalipayan. Ay, gibubungga hiton imo celebration. Oo. Pero hingangalimot ka hiton pagpasalamat hiton giver of life. Oo. Kailangan una. Diri la ngani yana nga birthday, dapat everyday. Kay siring pa iton una naton nga grasya nakakarawat iton aton pagmamata hit aga. So again, happy birthday haton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. And thank you for joining, Belina Baliete. Pati hi Glissy Grace Ligua, magandang afternoon. R Dogman Truckers, hi. Ate Emma Maiso Panganiban, thank you for joining. Camposay. And Sir Celso Afable Sidro, an aton mga magduruto nga mga taga Department of Agrarian Reform, maupay nga afternoon. Uy, maupay na kuno ati nga gab-i, nagsisirom na. And dara nga mauran iton aton panahon, adi iton aton syahan nga pasayaw, Pinayungan. Para hit kadam-an. An aminuno nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hini pagkit-an. Nahimugso la ini han pag-uran didto ha lawaan. Agi daw upod han pag-uran an kwarta nga ginsabrag ni Congressman. And Rolando Radaza Makawili is watching from Dasmariñas, Cavite. Kuya Danya, sa saying maupay nga kulop, shout out mga taga Barangay Patag, Maydulong, Anday family, Tabali family. Masunod nga magkukurat. Wow, didto kuno ha Quezon City, nasiring hi Lydia. Mapaso kuno didto ha ira iton saka maghapon. Pero paggab-i, mahagkot dara hiton amihan. Thank you for the hearts. Uy, oo, oo, ano, next week na yung Hearts Day. February 14. Hala na, igsahi pa nga panguruta. Kon diri matamo silhigaw, iha pa an gala. Kay damo pa didi it masunod nga magkukurat sa pastilan. Bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permi ha ngan sunod-sunura. Kay bangin mahulos hi kapitan ug hi mayura. Pangayoy la it ira pagsayaw ug pamustura ay ahay. Kay basi ganahan pa hira hit ira pag-ala. Hala na, itsahi pa ngan pamuruta. Kon diri matamo silhigaw, iha pa an gala. Kay damo pa didi it masunod nga magkukurat sa pastilan. Bisan pa umuran ay pagalan, kay papayungan. Floria Pombo Arevalo, thank you for joining and thank you for the heart. Kay ano nga diri na kita magpurukayaan? Kay ano man adton aton gindiperensya, maupay gud unta an aton gin-uurustoryahan. Kita daw la ini nga aton kamutan. Sugad man ini in waray kabubuwasan. Waray na ba ini medyo nga katalwasan? Diyos na la an laki ini nga maaram. Sige na, o kabugtoan, mapurusa na kita. Kay an pulos han kalalawgan nga pagpapasta. Kaluyo han kabugtoan, masira na. Kay an lamrag han katalwasan, aadi na. And Rosario White, watching from Sydney, Australia. Siguro taga kuan ka, ma'am. Taga Taft. Asya man la iton akon aram nga mga apelyido nga may-ada White. Didi ha Taft, East Samar, magandang afternoon. Nelly Gudjan Ladik, maupay nga kulop, watching from Barucan, Avid. Adi kami medyo mauran didi ha am, ngan mahagkot. Ada, parehas didi ha aton. Parehas didi ha Borongan. Ano daw la, Ma'am Rosario White, iton panahon didi ha Sydney, Australia, kay hi kita yana didi, apektado hiton bagyo. Iton Eastern Samar, pero it nakada la han signal number 1, amo an tikang ha Balangkayan, ngadto naman ha Lawaan, Tubtub. No? Pero it mga pag-uran, ako, apektado kita didi hit aton bug-os nga Eastern Samar. Tapos, mahatarutag humdaman didi, dara hiton amihan. Siguro winter pa gihapon didi ha Sydney, Australia. Thank you for watching. Warak pakatigo, taga Sabang South kuno hiya. Okay, okay. Pero relatives it mga taga Taft. And Ida Baniguos Agravante saying, "Maupay nga kulop." Thank you for joining, Ida. And Arnold Alota, thank you for the hearts. Rosario White. Didi summer Sydney, down under 33 degrees centigrade. Waray dampog yana nga adlaw. At least na-imagine namon. Ay, mapaso, ano, iton nga 33 degrees Celsius. Nauuna ngay-an iton Sydney pag in summer. Pag summer. Thank you. At least na-imagine namon nga summer kamo didto. Didi naman imagine na la nga mahulos kami didi. It kalsada, o ngatanan. Dara hit mauran nga panahon and na-experience-an pa na in siguro mapira na ka adlaw. Tikang han kanan shear line and then yana bagyo. And Junita, Nita, hello! Magandang mahagkot yana. Sobra maupay na la magsinayaw para mawara iton hagkot. Sarayaw na. Thank you, thank you, Junita, Nita. Oo nga. Ako ngani asya na la tak exercise. Di man pwede iton walking yana. Mahulos iton kalsada. Nakakakumpanya. Kadam-an na bini, an bahal nga tuba, kay an iya rasa, damo an naanga, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nakaalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, kadahit magaga. Kay makari liwat hi Madi kumanta. Hala, sagayi na, ipisi-pisi pa, sige ra bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Hala, sagayi na, ipisi-pisi pa, sige ra bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Nangalimot na kita, no, naton panahon. Sige, kuan na la kamo, tune in na la kamo hiton radyo, ano? Para naman hiton latest nga forecast tikang naman hiton DOST PAGASA. Waray ak pahinumduman ak partner, nangalimot na ak. Okay, iton akon, okay. Nasiring hi Rosario White. Akon asawa, anaka han Doctor Charles White, working ha Provincial Hospital tikang ha Taft. Ay. Ngay-an, ma'am. Waray ko nin hiya maabot, eh, didi ha Provincial Hospital. Imo father, ano, Doctor Charles White. So, nakadida man ngay-an, ano, ha Provincial Hospital. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Huwebes nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga gabi, and ingat po tayong lahat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan syahan naton aton balita. Police Captain Michael Dwayne Rilano han Maslog MPS, ginkilala nga pinakabata nga Best Junior Police Commissioned Officer han Police Regional Office 8. Ha kalibutan han serbisyo publiko, agsob masukol iton kalampusan pinaagi han ranggo ngan katungdanan. Pero para kan Police Captain Michael Dwayne B. Rilano, an tinuod nga suklanan han liderato amo an waray paglubad nga presensya ngan sakripisyo para ha katawhan. Ha usa nga makasaysayan nga pagkilala, ginkilala hi Police Captain Rilano komo pinakabata nga Best Junior Police Commissioned Officer for Administration, usa nga prestihiyoso nga pasidungog nga nagpapakita hadton iya exemplary performance komo usa hadton pinakamahusay nga pinuno hadton bag-o nga henerasyon han Philippine National Police. Tikang ha iya paggraduar ha Philippine National Police Academy kon PNPA komo miyembro han Mandayog Class of 2020, nagin radikal adton iya dedikasyon ha badge. Ha sulod la hin 5 ka tuig nga waray palya, nagpabilin hiya nga constant sentinel hadton iya nasasakupan. Usa nga talagsaon nga record kon diin waray hiya pag-file hin leave of absence o bakasyon para la unahon adton iya personal nga kaupayan ngan pahuway. An serbisyo ni Rilano amo in mas nag-inggat pa hadton iya pagpamuno han Maslog Municipal Police Station ha ilarom hadton iya paggiya ha supervision ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, nagin instrumento hi Rilano ha pagpapatuman hadton mga programa nga nabag-o hadton imahe han kapulisan. Syahan, pinaagi hadton Project Sarado, naghatag hin tingog ngan hustisya hadton mga biktima hadton mga pan-abuso ha sakob hadton mga panimalay. Oplan Lapus, usa nga maisog nga pitad para linison adton mga kalsada tikang ha mga iligal nga pusil. Project Stand, adbokasiya nga nakatutok ha pagpanalipod han dignidad ngan katungod han kabataan kontra ha panaabuso ngan kaugop, anti-criminality campaign nga nagbugkes ha komunidad para ha usa nga hingyap han kamurayawan. Wara pag-iha nakahikay hin nasyonal nga pagkilala adton iya mga inisyatiba. Dida han tuig 2025, ginkilala hi Rilano komo National Crime Prevention Week awardee ngan nakuha adton top 1 spot hadton New Unit Performance Evaluation Rating. Makaduha gihapon hiya nga gin-awardan hadton NAPOLCOM komo Best CSOP System Implementer. An pasidungog amo in ginkarawat ni Police Captain Rilano yana nga adlaw in diri la lista hadton mga medalya. Simbolo ini hin usa nga kasingkasing nga nakakadasig ha serbisyo ngan usa nga legasiya nga nagpapadig-on han pundasyon han Philippine National Police. Ha iya pagkabatan-on, ginpamatud-an ni Rilano nga an tinuod nga gahom han badge in diri tikang ha awtoridad kundi han kadako han sakripisyo nga andam ihatag para ha komunidad. Ngan samtang, ha luyo naman nga bahin, Can-avid PNP ginkilala nga Best Municipal Police Station Class C ha bug-os nga Region 8. Ha selebrasyon han PNP Day yana nga adlaw han Police Regional Office 8, pormal nga ginpasidunggan liwat adton Can-avid Municipal Police Station komo Best Municipal Police Station Class C ha bug-os nga Region 8. Ini nga prestihiyoso nga award in nagpapakita han tangkod ngan epektibo nga serbisyo han ngatanan nga mga opisyales ngan miyembro han kapulisan ha ilarom han episyente ngan dekalibre nga pamumuno ni Police Captain Yula Marie Tagaduar. Sumala kan Police Captain Tagaduar, ini nga kadaugan in bunga han pagburublig han ngatanan. Pulong niya, ini in pagkilala. Ini nga pagkilala in nagpapakita han aton collective dedication, teamwork, ngan an commitment han kada tagsa nga magserbi ha aton komunidad nga may integridad ngan propesyonalismo. Ngan katapusan nga balita, basyo-basyang ginbabana-bana nga ma-landfall yana nga gab-i o di ngani buwas hiton kaagahon sumala hiton PAGASA. Ginbabana-bana nga magla-landfall unina hiton gab-i o di ngani buwas hiton kaagahon iton Bagyo Basyang ha parte hiton Surigao del Sur. An pag-landfall hiton bagyo an posible tikang hiton alas 9 hit aga, dida ha butnga hiton alas 9 hit aga ngada hiton alas 12 hiton gab-i unina. Sigon han PAGASA, posible gihapon nga mag-landfall iton bagyo ha Visayas ngan Palawan. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for